Before nshilakwita shilakwa tayali na ba Chishimba Kambwili, ndefwaya myebe ba PF, stop this nonsense. Stop this nonsense. Ine nshili chipubo kwambo kwenda kulashinguluka kwisafika kuno. Stop this nonsense. Ifya bupuba filya mulechita, mwafuma mwakuchilo nifuma ligalia. Malabishi yalya. Malabishi yalya. Stop this nonsense. Muleya kuchililo, mwaiba ba PF bafwala ligalia nefima t-shirt, mwambo kula kuchililo. Stop this nonsense. Stop this nonsense. Fya bupuba ifi. E system mwakwata. Chiba ni kukoti, mulasenda fima kadazi, furu furu muleya kukoti. Chiba ni kuchechi, na musenda ifima ligalia. Na kufililo konse. Stop this nonsense. Ba PF. Stop this nonsense. Kamituse mbindini. Kamituse mbindi shili muntu wa kuangalako. Stop this nonsense. Fya bupuba ifi. Stop this nonsense. Ina I don't care if your interest mulesa potefi mpobo saba puti ba mapiete inocho ndefwa ni free and fair election to we need convention. Ifoto tulefwa ni convention target yesu. Kuchita follow constitution ya PF ya party kuchindika constitution nokuya ku convention. Why tamulefwa ilo kuchita la convention? Twasenda mwe baba. Ma PF tushere na 2 years tatukwete party president. Tulefwa kuishiba ni nani ukafundinga PF, ni nani ukachallenge ya HH. Tuishibile limo. So that tukwate ama checks and balance. Twambie kwa baba UPND ifintu bale kumba bashimu mufikire pesa. Not Jonse muli akuchililo nifima t-shirt nifima stop this nonsense. Fya bupobefyo. I'm warning you, ba PF. Kamituse mbindi. I'm coming parusakapo. Ndemo na muli mailo tomorrow. I'm coming kurusakoko. This month uno mwenshu uno we need convention. Nangu mulefuata mulefuata tulekwata. Ifo tukaya. Nga mulefu amwike saku. Takulifya postpone that yo this week mulekala meeting. Ifo tatufishi ibefyo. Ifo cho tulefu okumfa meeting yenu. Kuwa ati yo convention yaba. Kulupia bali pira ama party president. Urupia tetimanda chichi panta chikwete MP, MP emo chili mu chipini. Ba MP bara waputulo urupia. Stop this nonsense. This week tulefu okumfa convention yaba. Ngata mulefu ifo tukakwata. I declare ifo tukakwata convention. Twala ita bonse country wide abantu twala convention. Ifwe bene twala kwata convention ngata mwakese kolweni because date mwalifunya kale yo October tukakwa. Iye na tamu aitinje date na mulefu ata mulefu. That's why ndem yebelo kwe but stop this nonsense. Fifya bupamfile mwaleka. Stop this nonsense. Fya kula kuchei chine fima ligalia na musenda mwafuma mwakuchililo ne fima ligalia na bakemba mule chite fya mwela mokinga mazambiani. This time tufire to upper ground no kuchita apologize kuma Zambiani. File file watu akwete ba PF. Bala abantu abali stubborn balingire kula kuchei no kula kuchita depend kupepa. No chukulaisa pawe rukula tamisi abantu ati tulechita bouncing back. Tatukwete manifesto. Tatukwete party president wa chipancha PF. Bize kula mokinga abantu PF ile chita shani bouncing back mwalifiro kufika kuno. Ni bana ni ba acting president nangu ba SG abaendako kuno kusatandala ku stage. Oni line na chama America. Twamona ba structure. People are complaining ama structures bale ilishani. Why ama leaders kumuru ku confusion? Why bale free kumfwana? Because imo balungu na ba given Lubinda. Mwaona ule chipancha PF. Mwaona ule chipancha PF. PF abantu balitemenwe nomba mulandu wa imwe bene PF baisula. Why tamulefwa kukwatira convention? Why tamulefwa kuchita lao convention? Fish muletina. Why mwaeberera abantu ati balipira ma 200 pin? Stop this nonsense. Muleo bize kufidiro na bakwa ruloro pia muleo na ulakula. Kuchi mwapita mu mwa constituency yonse Zambia yonse na ma district. Mwaya muna abantu aba ba ward ba ba district ba, ba constituency mwaya mwena chapamo. Bize mule akuchiliro ko nifima ligalia. Kuchiliro kuchi mwaya but tekuya nifima ligalia fya kwa chimule campaign na. Stop this nonsense. Fya bupube fyo. Stop this nonsense. I'm warning you. Ndikuno ku Southern Province ku itej tej by tej tej ndikuno kumwena. Ifo tatupitana mumbali, yero ifo tatutina. I don't care ati omwise ndemi tuse mbindi. Nerili ne batumeni ndiye batuse mbindi. Shiri muntu wa kwangalako. Na alimye badonsa tina kwata inembo. 10 10 pamatako. Ine nshili muntu wakwangalako, kamitusa fye mbindi bwino. Elo nishitina nali pamumbwa yesterday, nali pamumbwa palya, ba district na ba constituency bonse baliyilishanya. I meet ba district na ba constituency. Ine nshenda fye omungulu, ili buku ili ndalemba, ndalemba konse uko nayo uko napita ndalemba. Nsama District ndalemba apa, this is Nsama District. Konse uko napita ndalemba yonse. Ni Nsama District, this is Nsama District. Mwebaisha ukubelenga, konse uko napita ndalemba. Mwimona kwati limbi ndenda fye mungulu, ndabakumanya ba district na ba constituency. Ero mwimona kwati shili pa, ndi pa ground. This is Nampundo, nali ku Nampundo. Konse ndalemba fyonse ofo ndechita, na kuno kwine kuiteshiteshi ndebamona nangu mulefata mukufwaya. This is Chiyenge, Chiyenge District. Chiyenge kutali tekuno nyuko kutali Luapula Province. So mwimona kwati limbi njenda fyo mungulu, ine mwimona kwati njenda fyo mungulu. Target filana myeba ati ndechitoba ichipani nishi myeba filana myeba ati ipani ichipani ndechi ndechakanya. I know, I know. Teti mfume ku Copper Belt, naisa ku Lusaka, naisa isa kuno ku Central Province, naisa isa ku Southern Province, nishi ninchofo ndechita. Abatontonkanya balishibana kala ati mission yakwata ground na chama America teyakwangalako teyabana. So stop this nonsense. If yakulala ifimali fililo kuma churches, I'm warning you. Kamituse mbindi, nkamituse mbindi, kamituse mbindi. Ukwisa kuli business yeso tulelanda kuli ba batayali na bachimba kambwiri. Ine efilandanda ine ndalandila papa butatutu. Don't ati umuntu pantu alikweta ama cases afile okulipira ama lawyers, pantu umuntu ali yo lero ambo kulachita praise ba UPND. No, tayari niwo EPP party president, as a political party leader, stop this nonsense. Fyabupuwa filolelanda file fyakuya pa video ambo kulasabaila ambo kwenda walikwata political party ma nonsense file fyolechita fyabupuwa tulofo kwamba kumfwira. Tayari ulelanda ma politics, uli kuna mpundwe, tayari uli kuno kuiteshiteshi ifine ndenda yocho wafilo kwenda iwe ama structure yobe yaba pesa twebyo po wayiminina ukweba chine political party and ama structures and country wide yalendera paso icharo. Tulofo tukwate ba opposition, not abaleta mislead ama Zambian. Mwilasenda ama politics ngakalilo ine filofo olelanda okulata shati government shani shani fyabupuwa fila chimwene mwa mano fida filofo olelanda. Tayari, stop this nonsense. Tayari tetile lopontere ba PF because pantu tabakulipilira ama lawyers, pantu tabakwafwile. Mwilasenda ama politics ngakalilo inamwe PF ile nachita defend chipani chanza ndilonga na ulanda pa PF kala kwasuka. Forget pali balungu, forget about balungu. Balungu, balungu techi babwere baletera ma criminals. Don't send them never mwe Mazambian. Lungu aletera ma criminals, nshi-supporta Lungu ile, but tali anatafwira alanda pali balungu cause bantu tabamwafwile. Asendera ma politics ngomwakulira, asendere nga politics ngomwaka. The problem mukwete imwe wena tayari na bachimba kambwire, bitterness na hatred. Mwalikwata bitterness na hatred, mwasendama politics ngakalilo abantu balasuula. Tayari nomba line fye apa 6 months tailapwa muma January, February omu awaliya kumakoti ya defamation of the president mashu yanga waibile ba president ba HH. Nomba wamona pantu ama cases yafula walebele president ulefwala wilafwala ng'eng'ombe ifyakufwala muletu shambo lelo awama futi wali kuli ba PF kung'anda kula nkalakweba cause ine ndefo kuchinja minds. Ulelanda pama politics nochukulalanda pa bantu na pama political parties. We send ama politics ngakalilo. I'm warning you. Fyofo chile Edgar Lungu shani ah chera tukuta. No, it's too late. Chera tukuta mulabeko ali kwa teo para wali sala ndati ali kwa ta business ali kwa tofachita mulabeko, mulabeko. But iwe fofwile okuchita concentrate na party yo bikwamba kumona national chairman ni nani, structure executive yako Copper Belt waipanga shani pa branch pa ofa tufile kwamba kumona no kwamba ama checks and balance, not to apa video ule mwana fi Coca-Cola no kutumpoko. Stop this nonsense. Chirufya tayari. Wasendama politics ngakalilwa papene ba PF bakupela ulupiya, walapilibuka, walilandile nawe mwine ati politics kulya. Nomba ifwe fwe bena Zambia, ndefwaya nokwimina kwa bena Zambia, mwilabomfya abena Zambia pakwati pantu bakuchita follow, bakuchita follow, balonaula ulupiya, ma bundles yabonaula apa pene wiso balufya geni, wiso wambia ati e PF PF, eh, apa pene futi walamba e PF PF. No, fwe nomba apa twakulamyebelapo ine target kukwebelapo ine forget don't for ukweba tiyo pantu ground yo. No, pantu ulechita praise wa UPND, ulebatasha. No, UPND balichulira okuwina ma election, balilwa olululi 23 years mu opposition. Balekefye iwe amba okuchita concentrate na party yobe, nga niwe wo political party leader, amba okwenda country wide, wamva? So mwe bana Zambia, mwe balechita follow these people, like people tayari bachimba kambwili. People are complaining, bushe mukatutwala kwisa? People don't trust these people because lero line futi bamupera olupia umo wine alachinja statement, alalufya ama followers. Mamona balaba abama followers bakwata ama page aya, bantu abengi sana balabalufya. Umuntu namutrusta, then the same people papita 2 days hamba okulanda fimbi. Nomba mwala muchetekela shani? That's why ndebera ati bamuninane, bamuninane, chiteni retire ma politics, fumeni mu active politics, go back kuloni, kuloni kula kulwansha, kekale nife kulwansha, mwikale nangu ikale nikulusaka nangu kabia nikuyuke. Ni advice ndemipela abena Zambia, including uko mwikala kulwansha kula kwini, bale tutumina amafoni, bale ilishanya mwali balufyana panshi patalala. People bale ilishanya tekwesho kutechi tuba trust nga fintu nalemyeba muri video ya last efo ndepokerera pa ground. Bakambwiri balitulufya nga bekala mu NDC nefyonse nga tapali. Mwalaye bensha abena Zambia because nimwe mwalipontera PF, nimwe mwalelanda every land abantu 40 kanti ati 13 ya ku PF. PF is poison. Lero biza chimwelesa mukamperi ichi chalo ni bani bakampere chalo? Mwali kwata hatred, tribalism, ni bakampere chalo? Nani wingamivotera mwebene fe language yenu nga mushipa mwikala mu NDC munenu alimebere tikwala hansi mwakana mwaipompa mwamuna kwa chiuda MP ba independent techi batwalirire 2 term, 3 term. That's why ndebera no tutuma independent tulipo nala tuba chitu independent because tatwishi bofo tulechita bale tontonkanya bena ba independent and again kuti batola term, next term mo ba independent ishi benu po mwiminine wangu wangu ambeni kusala ma political parties ya kuingira because that is the end ama term yenu mwimona kwati mukakonkanyapo mukesa mputulaka ba independent kupita bonse ngefimwa ba mu parliament next time zero ni bambi noti momwe bayikalapo. I challenge you ndi pa ground, stop this nonsense. If mule chita everyday ba independent mule praise, eh, shani shani. No, independent tete kale two term, three terms patali shile misalula, but kodi na analysis ofo ndemona right now apatufikire bayimbi ba independent mwapitire fecho chino mulando kwe bati PF mwali kadalism, mwali kadalism na abantu bayiminike bambi tabale bafwaya echo mwapitire fe laki mwakwete ba independent. So ba independent lekeni ifefu mulesa bailo kusamwa, lekeni kusamwa mwala kwata one term mu office nalile kumwaicho muni azulu na mfano obulanda umwaiche balemu bomfya muni azulu balemu bomfya chakwebati alaikala fi one term mu office takese yipula 2026 only one term mu office muni azulu. Efo ndiye chitanga advise mu ba independent mu ndemye bati ba independent kwateni strategy tebonsa bekikala ifo tulasoka ifo ba ground tatutina na muntu inefwile namyeba ba independent don't kulya chita intimidate amazambian nangu ruling party. Mwiba against na ruling party, saleni political party mwala ingiramo mwiba pompas only one term independent bano nabekala pali independent 3 term, 4 term. 2026 mumona kwati mbe ama position mukatola mupepeshe unless mwaingira mwa political parties na ali strong. Nomba nshile munapo political parties strong because HH alewina ma election 2026 amwe PF nine PF bandela ndofo ndemona because PF tatukwete manifesto tuleya kufilirwa ne fimali galia tuleya kufilirwa ne fimali galia tuleya kufilirwa ne fimali galia tuleya ku kuma church ne fimali galia. Instead twise kuno kuiteji twambye kukampena ama structures yacha rebranding kwamba okwenda country wide nokwiba ninshi twarushile kuno, ninshi twarushile kuli inchende busy fili ya kuchilo fimaligali nga nalanda ne ine tene UPND, even by UPND ndebachita on 2026, ndebachita on 2026. These MPs abayimina pa 20 pa UPND abayikalapo 20 years, 4 term, 3 term, tabafwile bayimina 2026. President akapita badi kuli bena wala amuni. These MPs abayikala kuno ku Southern Province balikala 20 years, 15 years, baleke kwabaichi nabo bese mu power, bese mu system. Ba UPND nimwe bonde balekeleni kwabaichi nabo balefwaya ififulo shile michita intimidate. Mwalikala 20 years mwa position, finshi mulwisha? Lekeni ko ama changes, tumone ko ama development nga paisa ko umbi no mwela wa fresh fyala wa mako from Dam 5 ukwisafika muno mundi muitejiteji umusebo tauli bwino. People are complaining. So MP nga walibombere 2026 bakakusala lelo nga walikalapo 2 term, 3 term, awo bwana ndembululeni, ni bwana ndembululeni. Ine I don't care ati pantu ni kumwenu kuno shani, ine ndanda feshi pitana mumbali. Mweba ikala 20 years, 20 years, shileni kwaba nenu chance, peleni kwabana kukula emitikula empanga, peni ko abambi chance bese basende ko efifulo. Teti wikale we MP 20 years, 15 years, like kuma okunaile kumwino lunga kabompo. Some people bali ba 15 years mu parliament. No. Na ifo tulefo efifulo. People of Southern Province balefo efifulo abengi, eh? Balefwayo efifulo abantu. So mwe bayiminina pa tiketi yaba UPND nga wali serving 15 years, shirako munobe chance ukwambira pali 15 years. Nga waisayiminina waliminina 20 years, wamina ine nkaba against na iwe. I'm warning you, ndelanda fino ndi kuno ku Southern Province. Nga wayiminina 15 years, walimina po parliament, walingira mu 15 years, ero again ukefo kweminina, I'm warning you, I'll challenge you. Kesa kokwino kweminina nkesa kutuse mbindi inocho ndefwa ni democracy. We need ama changes. Tete MP alikala 20 years, muntu bamupepa fikwati ni president. No, tulefu abantu bambi okumoneka, bambi okumoneka, abantu kwaisa ku bambi balemoneka. So mwe ma MPs, please, twapapata nga walikala 20 years, awe ni bwana ndembululeni, ipekanyeni fye mwebene notufyola twenu mwe mukwikala puta tulaisa mu constituency mwene. Ine I don't care teo pantu muli mululi ni muli shani. Ah ah, ine shitina kukakwa nkesa mituse mbinji nga mwene na 2026 inocho ndefu amulinganya fwile namuno kwa chabina Zambia bonse baumfa efo fyumfika baumfa bwino moti ulefu afulira graduate we MP walikala 25 years, 30 years. No, stop it. Shira ko munobe chance. Nga wali minina 20 years, please, napapata ba MP mwe bali kuno konti kuno ku Southern Province, tatulefoa mukachite contest again. Tukamyeba abantu bengi sana kuno ku abengi sana imitikula impangemo bali abantu abengi sana, bapeniko chance. Apa ninshita na ifu tufile twamibika twamichinja mindset na mwe bene ba MP mwalikala mu parliament 25 years, 20 years, people are complaining. Mwirasende fifulo ngefya kubufumu, mwirasende fifulo ngefya kubufumu. 20 years nga mwalikala, peni kwa abantu chance, peni kwa abantu chance. Shile michita intimidate nangwa chukumita campaign. No, ndelanda fe kulingana na democracy twakwata mu Zambia. Techiwo ndiwole fa 30 years, 40 years ukakotera mu parliament. No, peni ko bamu bakwate ko chance, bashileni ko chance. Imitikula empanga supporteni fe bambi chapwa, cause nga mwakana mukesa aluntuka president akapita ubafe bukaba kulimu, cause ifwe tukeza mya twali myebele mwema MPs muyiminina mukesa kwata namwe ba independent foot, because ifwe tukesa ingira mu constituency mwe nangu mulefuata mulefwa, cause tuli pa ground ngechina na Mr Ground FBI. Tureme chitafe wone, tureme chitafe wone. Please, twapapata imwocho mufwire okuchita. Kwamba ukutungilila imiti ikula impanga noti walikala 20 years, 30 years, na iko kwine te kuno kweka. Twalimonako na yambi ama province, twalimonako na yambi ama province. Nchile chalo fye chonse, ine ndife pakati. We MP nga walikala 20 years, shila kwa banobe chance. Imwe ba independent, don't take advantage ati pantu mwaliwina, tabasalile political party MP, mwambi kulabosa mule bo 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 bo. Stop it, I'm warning you. Whether walikwata olupia, ine bwe ikukutusa embindi. We independent, mwebo ndebo this time muneshile pitana mumbali. Ba independent, werereni kumwenu kuma constituency, lekeni ukuchita mislead amazambiani. This time abantu tefipuwa limbe echo bamiperere balimona tatukwete candidate wa mano cheni tupere fe win. Don't take advantage that bantu bali nsala political party taikwete omuntu bakesa yamnika kuno ukaba disappointed. So by independent, stop it. Bombere n'abantu bamisado, don't take advantage. Bantu bambi natumimona leisure mwamba nokuna because namufika nimu ba member of parliament posting, ukesa ba disappointed. We independent, ukesa ba disappointed ifi sana. Ndekweba inene Mr. Gra, ndenda country wide, konse konse uko mwaba ba independent, nkanyantako olukasa. Remember, ine shida muntu wakwangalako. Ndenda bomfyafe basi, nshakwata na motoka, ndenda ndeshinguluka mula muna sana ma movement ndechaya. Ine naba pa ground, noti nabo babe party 3 steps ahead. Aya palwangu ako pa photo abwerera mu Lusaka ndi Christian Province. Ifo aba original ground, nokwenda tulaminanga na live, tulaminanga na kuno kwine twalamilanga live Facebook page, twalakonkanya tatulefwa tulemibe party bushe chachine bali kuiteshe tulemilanga, twalaba live page kuma 10 hours, twalakonkanya poyo mulimo live page yesu ine ba Mr. Twalamilanga bushe baiteshe ni kwisa yabera fumune kashani mwala kumona pali ine page. So please, by independent, stop it. If you fumule chite fyabo puba, we don't take advantage that bantu mwali wina we independent so that mukwate pompas. Na myeba imwe na mumwe ma MPs ni myeba Zambia yonse nga walimina 20 years, it's time nombe emiti kula empanga. Na mwe ba politicians, stop misleading. Musenda ma politics ngo mwakulila. People like Tayali, Tayali walila ndamashwa abi sana pali ba UPND. Mwilalwisha abantu imwe kuti mwaleta n'enkondo, mwilata mislead abantu chifya Tayali lero because ba PF tabakwafwile wambe kwe bati ba UPND bali bwino obo walepontela abo watuka mashu yanga walandi. Remember, ba PF of bakuchitira why tawaikere fe ku opposition ififine wabaze EPP president. Ba PF bali kulutwile kukukanda obubisana kukumesha tukushanda bali kulopwera obubisana, but futi apa pena futi aiche chawina wabo kutikira wamukusekana bena the same guy futi wabwera to PF tabali bwino. No, ine as long as ulera ndapali PF nkala kwasuka because yocho fundo kuchita concentrate ama political parties. Ba politician imo, ba politician imo iye natamwa emyange 2026, I will expose you. Imo mwa political party leaders, ine ndenda countrywide. If you were a political party leader, ulefile okuisa kumumbwa, ulefile okuisa kuno kuiteshtesh, ulefile okuya ku south ku Nakonde, Northern Province, ulefile okuya ku Copper Belt, but ulela ndaji wa political party leader, ine ne ushakwatana motoka ndekwanisha okwenda because nga twaisa kuno babya bachala kateka tabamishiba iwe tali tabakwishiba bakumwena pa Facebook kula balansa bakumwena ku Facebook bakumona nali bakumona fina kuli line nchende vis-a-vis bakumona face to face. Abantu bakumona wako pa TV station baya kumona na ku Northern Province nishitwaisho chawo uyu muntu kwena chachile areba bena Zambia fituntu because tebonse aba pa ma television, tebonse abakwata amafoni akulu no mukalata fe mislead pa mafoni abantu kwisa kuno waisa kuiteshteshi nangu waisa kumumbwa nangu waisa kulusaka uko kwine washinguluka tekuya kuma TV station tekula bafe live. Tekeni ukulila abantu ulupia imwe fimpobosa baputi bamapiete. Ine ndela ndafe ine shitina muntu ndemye bafe mailo walande mulelufya abantu. So the same guy siya lero mule mupepa ba PF siya he said, "I tested Kalungu." Eh, mashu yangalandile nalipela bali ba PF amalini ilero mule mupepa siya wanu yakalanda pasana fisha akalanda siya wanu. Siya wanu is idiot. Finshi akalanda siya wanu uyo wine muleba ati siya wanu akalanda pa Sunday? Finshi akalanda? Imwe ba PF mwasenga na advantage siya wanu te papa. Who is siya wanu? Bushe siya wanu ewa alengele ba UPND ba wina ma election? Ni nshita fye yalifika. Ba UPND muleteni siya wanu ese mu Zambia. Au challenge siya wanu. Elo siya wanu apa nombelo alapwa. Because 2026 mule wina ma election. I know ninshi ufundira mule wina ma election. Then 2026 to 2031 ero tukamona opposition ni nani? Ine nalimeba patufikire ni panembe nembe. Uchitobe chipani cha PF ngata mule konke fonde meba. Because natamukwete manifesto. Bwachafe kuchura twala chite expel. Bwachafe plan yenu twaliishiba yonse. Agenda yenu twaliishiba. Ine I don't care. Ndamyaba lyonse. Chili muntu wakwangalako ine. Limbi mumbona fe fino fine mule mbona fe fino fine. Ine chili muntu wakwangalako. Ero nchitina muntu ine. Nangu kuna kwine kamu batumeni fimpokusa mulofuna ala batuse mbindi. Kamu paite chite chapa. Balansange konde. Nde batuse mbindi. So imwe mwebe na tayari ameni kweba abantu ifitunturu. Don't concentrate ukulanda pali tukuta, ukulanda pali uyu inechela, ukulanda pali PF. PF wale ipontela, bali kulutwile, lelo waisa supporta kwa pa futa pageni wambo kuituka, wambo baka kutrasta shani abantu. Imwe bakambwili tamukwete agenda. Ni agenda chimukwete mwana iba mazambiani. Every day mulelanda pali miu miu, mulelanda pa finch. Okay, ifintu nafilubana, nani wala ba party president muchipanchisi wa PF? Tend to solve my issues tukwete mu PF. PF mtu alikwete, twalikwete nani kane conference ko imwe ba bakambwili na ine na GBM. You said taking support ya ma group. After 2 days again ba meet kula mwaya kuli balungu mwatarara no kutarara. Mwali bebere ne taking support ya nonsense ya fya bupuba fida. Lero mwapili bukafuti. Abena Zambia bakamibika pesa. People don't trust you because bala mona ofu mule bomba bakambwili bali muna CV yenu banga abantu mwadampinga ku NDC. NDC apangeli konge strong opposition if tulelanda so ngani mwe mwewa we mfika hapa ngana mupangeshi na nomba mwali po politically finished politician. People bamisula nombe chalo chonse kwisa kuno tulepusha pale aba candidate mbana ni mrefu wa balelanda kimao sampa why mao sampa tawa tribe teko ati yo support abantu yote bantu abalelanda according na information ndiko mao sampa ali neutral kuti asunga mutunduli wose muli chino chalo not imwe hatred tribalism timwaisa ona ule chalo na system inela mona ta uyu muntu pali aba chaba next president mwina mona kwa system time na ila mona nomba bambi mwali amba no kukwata mu meeting tukamuli tulanga afu mapofe tude mukaka echeche efo balungu balushila ma election language ngana wina ma election ndi mukaka tabaisha twele ona ula mavote basi kebene balera nda pali PF teti ndi PF PF is poison lero baite mwasha ni PF hatred te isuma tribalism te isuma. One Zambia one nation, one Zambia one nation. Why mukala tumwena kwa tulifikwa mwa politician mwasenda mwa polisi ngakaliro pantu lero nimba mpero lupia mwala kuyo kundi bakambu agenda abantu mwala balufya papeni. People, please don't trust these people. These people are criminals. Balefo bale tuwomfyange mitanto pako kwerera fyena ikutali ama dola zero balalira pakulu. Ndiko fine tulomfa batali nabambo kusabala natumfwa. Lero teti ndumbulo bapere banatumfwa. Nabene balilandira politics kuda nomba tukalabebera po because abantu na wale unaula mabandos kuya mkutika kola. Teti don't sale tita mislead abantu. Apa pen after 2 months next utuma cases tumfwe kwa twashi matruto akwata. Alambo kupontera uteko. Nomwana mutrust shani. So abantu tatu reform society aba. Photo alaba to expose people like Chilufya Tayali. Too much talkative. Bajaba ishwa fama politics kama ati uyu alitina ma cases ya ntu akwete. Uyu naba mpero rupia chona ulevi. People bakala mwana fe fipuba. Fishulela ndalonse ulele etrit. Nani mwana makozi ndakonka. No friend wandi ku Facebook so nga waba live file safya njeba. Na ndakutika na makozi yonse ndekutika. Bali kuipisha maru batali. Mwali kwata political party. Bengi sana bali kuipisha makusho. Wale filo kwa skole mama uka landa for wala babena Zambia ulifu kwa upate president. We send a political party ngakalilo. Eba abantu ifituntulu tayali. Not ulebe mama bantu bale kumona ati uli chipuba. Cause ulefwa ukulya geni, uletina milandu. So senda chopa nga na pontero na alalya bampera olupia. Public which lawyer ati I'm a public lawyer? Which public lawyer? Useless. Man no sense ifya bupuba katayaliwe. Stop it. Ine nkala myeba nkamituse mbi ndero nshitina muntu. I'm coming ku Lusaka uko tomorrow. Ine nkala myeba kwambira imwe ba independent ba opposition na imwe ma MPs mwebekele 20 years as long as ndi mwina Zambia nkalalanda kalalanda amwe PF but fwile fina abapakati ubuteko nga bwabomba fwile nalanda nga pali kuluba naluba nga fino fine nchile kuno damu 5 up to it age umusebo tawaba bwino nichigiraveo ma project yali minina yonse. So therefore kwisha bushe ba MP balebomba shani, ba mayor bali shani, ba councillors balebomba shani. Ekwenda kwesu. Don't mislead Zambian people, please. Stop it. Stop it. So iwe tayari please amashiwi yakulekelesha yoni nga kwapuleka okulanda pali ba PF nga usendere nga akaliro akulandapo nkala kwasuka everyday nga usendere politics ngomwe akulira ati wambe kulalanda pantu letine milandu shila wakwata kosa oli mwaume wali ipima pakutuka obuteko tulefo okumona ba UPND ama mu justice mu UPND yo tulefo okumona bushe uyu muntu alitukire ba president ama cases yapwa shani noti mukale nyantirira mukale tati jani tulefo okumona naifu nga kumukaka mukakeni so that tumona chao kanshi mulevu mbe fya street cause naifu tukaba against naimu tukamba why tayari ama cases yako tulefo kuyawa yashimina tulefo kuyakonka ama cases yako ngani akuito ye mukapere ni akuito tuishi yopo aliendera noti acho pantu apama cases ya mukosera mbo kutuka ba PF so that mumu chita kuiti awe bane ngaine mukankaka because ndefile ndi mwina Zambia file na nanda mukankaka ine nshitina nokutina mukankaka na ine wine nka kuchimboka era ngani kumwembeshi mukesa nsunga ngani kukamfinsa mukesa nsunga because uyu wine umuntu umwe wine bamupera olupya lero bamufandinge alambo kula mituka the same guy uyu wine utali awe ine fyo teti tumfwani tulefu kumona makesezi aliyo yakwata yapwa shani yashima shani because tatwa yomfwapo ali kweta make ali tukile chifu mukuni imfumu ya ku Southern Province kuno kwine kotuli tulefu kusha kesi de yapwa shani ha chita apologize bushe nomba okay kuti okay ali achita apologize kuli ba chief nomba nga ifo kuma Zambian kuli ifwe ali landire pa mwe ba Zambian na rombo bwiro pa fyo na ibiri because nafu chita tukali kwali ba followers abachita follow ba chief mukuni amashu wala ndire pananga ali chita apologize kuchalo kuli bena ali chita apologize lero nga kuno kuli ifo fwe Zambian nga kukoti fyapwa shani because pantu na ba yalombo bwiro so isha ila kesi withdraw trofo kumona ma cases of yale fu yalenda because these people are evil kuti bamupera olupia okwebati iwe amboko bachita place ba UPND ulebe chita kususo that wambe kutupontera you know these are politics so that time ile these are politics so that nga Africa ile time kese bapilibukira muchenjere sana ba UPND these are politics muchenjere sana mwalichulire ko opposition it's time nombana mwikale mufwe ko bwino teti mu power bese bapipoka mu 5 years these people muchenjere nabo people like abena tayari bakambwire muchenjere nabo sana muchenjere nabo sana mashi ufe na myeba these are politics teba ku trusta kuti bamupera olupia amboku ifo amboku tupontela amboku landefi lero lino futi mairu ngapala matime akayake chiwa chaparaka kwatanga kabaka mupera maloyazi nomba ine ndera ndira kwa abantu muchita follow because ale balufya mairu ala ndefi bala mubika pesa ine bantu ndera ndirako that's why nakuli ba independent na ma MPs bonse country wide ninji mapaso tatu we mupinga taule fo kukumbanga kuchita expose we mupi ndefu kumuna CDF te ya muntu umu CDF ya mwina Zambia onse te ya political party mu te ya ba UPND te ya ba SP CDF ifumafe president tasalati yo mulepela aba mulepela no number why some constituents tabalefairo kubomfya CDF people like Shiwangandu complaining Mporokoso complaining Nakonde complaining tulakwata information tuli background bala tutumina amafoni. That's why ndemyebela, people are complaining. So we MP nga tawabomba, I'm coming. Mulemona ama movement ndenda nshenda muli province imo, ndamibinanga nefipempa. Bambi kuti mwaba beminina fipa fipampa, but tamwaishiba mission nakwata, tamwaishiba mission nakwata. If you want to take say, but uyu muntu nalamuchita expose, ninshi mwaishiba ati, oh, ekuli aile. So ba MP, careful, bombeleni abantu abamisalile, please. Napapata I see fimo kuntanshi. Mwe ma MPs muleta misilita abantu pa ground, tulefu kumona buyantanshi buli shani, mulebomba shani. Thank you mwe bachita follow Mr Ground of BI. Tuli muno mwine, twalafumamo. Ndemona ma 14 hours to 15 hours nshitwakumbi ku district itesitesi, nshitwafumamo, tuli mu itesitesi tuno. Mwe balifu kumona ba ground, nembika po WhatsApp line iyo kuchi mwatuma 0969. Abengi balalanda ali nga WhatsApp line yobe, phone shilakwata, so mbomfya abana mwana mukamona po photo ya mwana kachi, WhatsApp ya ndiyo ine, because ni phone ya bene nga yandi nga nalibika po muto wandi pala papa Putin pali iya ya teo papa Putin. Mukamona pali pa photo ya Putin, nishimwasha cho ground nomba nakwata phone. Remember, na mimi phone ishalakwata, but I'm still ukulandira kwa abantu. Ine ndife neutral, 40% kusapota ubuteko, 60% ba opposition. Kuti mwamona only the difference 10%. Echo nalandire ifi, ba UPND nabachita fulfill ama promises ayengeyo babikira mu manifesto. Free education natuimona, NAPSA nabalipira abantu ama retirees balechula balelala pansi pala pamakoti, nabalipira ama retirees, bafama balepoko omufundo. Only fimuleilishanya fimwe bantu pabunga bunga bunga ifi. Lero bunga bwa 100 kwacha mwalaibisha mazambiani. Issue ya fuel te muno mu Zambia mweka, konse kuma mu Africa, kabiyeni ku Tanzania okufikira fuel kula kwino ko tudonsa kudya nishinga per litre. So we blame a president, please. Twapapata mwaliona wile chichalo ba PF mulefa muli 2 years umunenu afiulungike fe fyonse afiwamye, mwilakwata hatred nolupato ebena bena Zambia fituntulu. Kwateni manifesto twalamufunyapo sha naleta free education, nalipira ba retirees bali kutwala echupa. Kwateni manifesto twilakwata hatred tailefwaikwa, hatred tailefwaikwa, please. Twapapata mwileta confusion ba opposition muchalo chesu, mwileta enkondo ebena bena Zambia fitu. Chiteni research Africa yonse, fyalo finga ifileshupikwa na fuel pa South Africa pa lights bambi tayesa nokwisa one week ameshita kwaba bantu balalila nishinga baleshita fuel, Economy ilishani, but mulesa vimukulasabaira kulata mislead abantu. Stop this nonsense, please, stop this nonsense. Ku Tanzania uko nishinga per litre. Amwe PF, but kuti nalilanga namona ati okay, ku Tanzania yachipa fuel nga muno mu Zambia. Nomba look at Tanzania, look at Zimbabwe, So twira kwata hatred ba PF. Bushe mwalibwesesha ubungero ba UP ba MMD mwabafumishepo ba MMD? Bushe mwalibwesesha ubungero mwafumishepo ba UNIP? Mwilala bali onse ndamieba, lyonse ndamieba palicho, lyonse ndamieba palicho. So hatred taifai kwa bani. Ine ndelanda fyo kufuma panshi ya mutima, amwe PF. That's why ba PF ndemebera ati this time nangu mulefata mulefwa tulekwata convention. I will declare ine wine nkabeba tule convention. I know nimi nange fipepa lefi yonse ama district ndabakumanya ba district, ba constituency. I know ninkwata information. So please, twapapata, twapapata ba ground taweza kushupa umwina Zambia, but behalf of ukulandira kufe pano abena Zambia, 60% wa opposition, 20 40% ba ruling party. Ulekomfako nochi balabalanda ati grassroot media, grassroot media isa iwe ero olelanda ati twaba palwendo wabana banani palwendo obepa abantu kila bushiku lyonse obafe muli chimotoka kwenda wafika waba live, twamona ati uyu muntu ali kuli nchende nochulebe abantu wetamisilita abantu. Ero ufira waba neutral nga niwe media kwali ba media support afe Edgar Lungu chapo yena abafe pali ba PF chapo ulandirako nisha abantu nishi media shani nga license pakuti bayisuminisha na license pakuti ayo inama media yaje mpela ma license kanshimo yakuya tilife kuli opposition fe chapo afe tailelanda kwe fituntu ina fidonse mwa pa page pamwa paba fe insulted ubuteko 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 ubuteko, but mwalimu suminisha alenda lokwenda. Anyway, toyetasha president naleta freedom. Ukulanda amaisosele because mu PF teti ulande ba Lungu baletele ama criminals baisele mu post iyo Prime TV lelo balefo kwena mukulanda pa Prime TV na basama no kwasama awo bane mwilakwata a treat mwilakwata a treat mwilakwata a treat please mwilakwata a treat Mwilakwata a threat. Ine fwile fye namyeba fye icishinka. Lungu aisele post iyo Prime TV eco talefwaya kumucita expose. HH awina ama election afisule fyo. Bale fulino kulanda mulelanda. Nokulanda mulelanda free. Muli muli na proud muleenda no kwenda. Nomba tamufwaya umuntu ati uluse lwalile nkwale. One day tukeba ba HH ati ba HH I think abantu basala mwimona kwati aliba down ni kateka ulya aletonto alemitamba fye ulo filya filya chita Lungu naishiba oh ale ale playing na mind aba HH naishiba you think ena talemona pale you think ena talemona pale imwe you think talemona pale tale alemitamba fye wait baikatako tuma bili mutu utuma baikatako tuchisense fi bili mutabala fikata Bakamikaka mukanya no kunya. No one above the law. Nga walibila fye ulupiya ama Zambian mukakakwa. Elo nebo ba UPND. Ama cases yambi ukulaumfika fast tulefwaya update. Fifine twaumfwile nga ni bakambwile bakabakwita nga babasanga no mulandu go ku jele iyo ine pa 30 November. Not awe baya kulya batwala ama politics na bena mundubile eh finally defense are finished judgment. No tulefwaya ukumfwa finally judgment. Nani akwita mufumyeni so that akaye mukuchita apologize kuma Zambian. Nga kumukaka mukakeni so that tukeshibe ati awe justice emo ili mu Zambia. Tatulefwaya ukuwa kulacita mislead abantu. Tatulefwaya. Tatulefwaya. Ine nshibepa lyonse ndamyeba. This time upo tufikile tulekwata tufwile twaishiba ufyo tulelandapo as ama Zambian tuleendela pesa. Not ukulakwata fye threat. Kulalanda fye shani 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 shani. Eh? So ba PF mufwile mwaba careful na rebranding. You said tulecita rebranding ama structures tayabako na kuno kwine kondi kuno balisalangana ba constituency ba district tababapo bonse. Kula abatumina fye amafoni muli kwisa baesa. Kula ba meeting afe abali 5 apa abali 6 apa. Eh? Ninshi mulecita rebranding for busy mufililo ne fimali galia busy rebranding. Okay, kamichapa. Ndeisa mukumichapa. Kamichapa. Ndeisa mukumichapa. Eh, natotela sana kuba chila follow. Chenture one Zambia one nation. Apali kulanda kulanda, apali kutasha kutasha. Eh, natumona ma mistakes eh mwali but muno mwena mu Zambia. So kwateni manifesto twalaiba 2026 finish tukachita. Na tulefu kusa mu power. Eh? Ala ukuteka kwalishupa. Kwalishupa ukuteka. Imwe bene bamipele basike na batali atekeni ichi chalo. Mwalambo kumamauka apa pene. Eh, eh. Fintu light now, fili fye bwino sana. Nshimwene mo mulandu ine mu UPND. Amwe PF, but nshimwene mo mulandu. Apa ali kuchita oppose, mnachita oppose because nga mwalosha ubuteko bwafuminepo nangu fye tapasoswa. Muleilishanya ama road, ama development. Bena balebulupila balepela ama slay queen, balefilwa ukupela ama Zambian. Umunabo aisa pela NAPSOC, aingisha incito. Corruption yalikulile mu PF, pa kwingila incito kamo walipila 15 pin, 20 pin. Imagine, balecita ifya bufuntungu ifyo tulandapo lyonse. Fya bufuntungu ifyo tulandapo lyonse. Imyotoka shila usho bashita ku ma fire ambulance. How much motoka imwe balespenda? 1 million na ma 450,000 US dollar. Bushe kwena fimotoka fye imo sure. Tulefwaya ama cases tukayomfwe please twapapata. Tulefwaya tukayomfwe. Nga wayoko kuli ku Ministry of Home Affairs kwali stubborn kampyongo. Ba police kwali bafya cho uwakwingisha ba police ni commissioner wa uku commissioner abana bakwe. Fimbi fimbi fi. Nomba this time neutral kuti tafi apply mwaingila. Twaile pa Central Province apo twasanga ba cadet balebutauka balaingila ba ZNS so balaingisha. Nomba nangu lupato lwashani mwe bantu bakwa Lesa. Pa last tukema ifwe bene. Tukamimina imwe bene ba opposition bonse. I think tamwishiba ico mulelandapo. Apali kutasha kutasha. Fintu fye tafili fye bwino te kuno kweka ku Zambia. Chiteni compare South Africa, Zimbabwe, Tanzania. Elo mwambi okulanda. Eh? Obunga obubwine mulilandapo. Kabiyeni ku Congo, how much bag ya bunga? Kabiyeni ku Tanzania, how much bag ya bunga? Pa Namibia, bag ya bunga nishinga. Umuntu abwesha obunga mulelila futi. Mulefu bubwele obunga pali shinga. Imwe obunga bwalifikile 280. 250 obunga bwalifikile mu PF. I remember bwalifikile 250 obunga. Bajumule nwabwesha 230 ubunga 229 fyonse complaining mulelila fye pa bunga. Okay, ubunga bwashupa. Mwala mufunyapo shani? Bushe bunga bweka bukalenga okumufunyapo. Landeni kona fimbi ama development ebena mera Zambia. Womfwe. So stop it buputi bumapyetelekeni ifi fya nonsense mulechita. Thank you mwantu wakwalesa. Twala mchita update tuli muno twalafuma mu 14 hours. Tuli mu itej. Mwe bali kulanda na background, mwe baikala ku itej right now tumineni background. Bali mu itej kuno ku ine injitadikira because mbwene different distance from Mumbwa to Itej. So ndi how Itej, I think, in southern province, but kuliko debate bali direction oh akale bali ifumyako tabala ifumyako to tulifa tukomfo bwangu because nga bakabike pampa kuno bakabikepo. Welcome to Itej, southern province, so that abantu bakabe clear picture because bambe tawo ili under central, so mwebene mukalafiko kabadino kumana fiko ati ili ku southern province because nimbona distance dam 5 to Itej load pata pali buno, then kukonse a big best ilife buno kuna kwali bamonde eba party president wa MPF, so ntile stronghold yabo ino okutulofere twamona ta justice yaba democracy yaba shamonde bakwete amavuti yanga kuno nga basampa bakwete yanga kuno tukamona convention guys tuleya kuchidilo okumemole kuli basata ba PF mwalibika de green iyo nga mulefu afe kulosha bwino chililo tamufuli mwafwani fuma simbo fya PF fwani fama t-shirt yabasata mulembe pofu papenya abantu not fya kufuata ti de green mukafwale fitenge fya ba Edgar Lungu. No, ni political memoro tetutwala kwa ma politics independence nombaline ba president teniko pardon abantu abakwatiko tumelandu tunono like by Elini Kamanshi ba Elini Kamanshi bada bafume, then tulefwa mushale ko space mufungu so that mubike muba mukukuru bengire bakakwe mubakake because nga mwafilo kubakakatwala batuse mbindi tubatuse kwe mbindi mwana ino fuba mishupire mwalikire uko kumukobekoko mwalichulile kula penta mulamu ino mwalelala yero bena lelo mafuta mwali bana bwino sana because nga nine wawe ne mutwafilira musenga imitima bakwete aba ma looks ma hivu. Thank you mwantu akwalesa mutume phone.